1115-нчи гьадисде айта Айшат радияллагьу ангьа: أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, كان لا يدع أربعا قبل الظهر, дей. رواه البخاري. Анабыз Айшат айта, Пайхаммар дёрт ракаат къылмай къоймай эди тюш намазны алдында, деди. Ибну Умар не деди? Эки ракаат къылдым, дей, Пайхаммар булан. О англатма деди, энни ону булан ёлукъгъанда, ону булан бирче болгъанда, эки ракаатны къылгъанны оьзю гёрген затны айтды. А Пайхаммарны агьлюсю, даим уьюнде турагъан, о не дей? Радияллагьу ангьа, Пайхаммар къоймай эди бир де. Тюш намаз къылма сюйдюм, намаз чакъырдым. Экишер, экишер, дёрт ракаат ратибат къылды, къара. Сонг дёрт ракаат тюш намаз къыла. Уже болду сегиз ракаат. Тюш намазны артында да дёрт ракаатны къоймай эди. Она болду 12 ракаат. Къара, таравигьлерде къылагъан чакъы затны янгыз тюш намазны алдында, артында къылды. Гёрдюнгмю? Гьали бириси экини къылгъан, дагъы къылма ярамай деп ойлашамыса, агьлюсю айтды, дёртню де къыла эди деди. Мундан англашылды, бир-бирде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дёртню къылмай, экини къылып къоягъан гезиклер де болгъан дей. Гёрдюнгмю? Ратибатны дёртню къылмай, экини къылып гетсенг де, сен суннатны этген боласан. Дёртню къылмай къоймакълыгъы не затны англатды? Ай, гючлю суннат бар эки, амалдан геле туруп шоланы къойма боламысан, дагъы да экини къыл дей. Дёрт бола алдында, дёрт артында. Айшат радияллагьу ангьа оьзюню янында Пайхаммар болгъан заманда оьзю гёрген затны айтгъан. Ай, получается, Айшат радияллагьу ангьа шону гёрмеген, экини къылып, дёртню къыла туруп гёрген. Башгъа ерде башгъалары гёрген, экини къылып, экини къылса да, дёртню къылмаса да, ярайгъаны англашылды, ратибатлардан аз болса да. Яхшысы не болуп токътады? Дёртню къылмакъ. Кёбюсю Пайхаммар алайгьиссалам къоймагъанын англадыкъ. Гёрдюгюзмю? Бир зат бир затгъа къаршы гелмей. Шо кюйде